klárar sem að tímaferðalag séu mögulega. Ekki þegar ég hef eitthvað erindi fram í tíma. Ja, það bara gott, hér og nú. Það verður örugglega líka hægt að fara aftur í tíma. Þetta er gjöf. Hei! Farðu! Ást þessi flott. Komur gestur? Hún ekki vön okkur nú. Hún er ný byrjun.